En esta parte, hacer doble pliegue en la derecha. Colocar 7 pétalos un poco más abajo de la fila anterior. Necesitamos cinta satinada con estos colores y medidas. Cinta satinada verde. Encendedor. Tijera. Pistola para aplicar silicona. Cinta floral. Bola de tenopor. Brocheta. Inserta la brocheta en la bola. Toma una pieza de cinta blanca. Doblar de esta manera para formar un pequeño cono. Toma un pedazo de papel blanco. Formar una bola para rellenar el conito. Aplica silicona. Pegar sobre la bola. Toma la cinta blanca, dobla en 2. Cortar este lado en forma de curva. Sellar con el fuego del encendedor y presionar para formar la punta. Pasar el fuego por los lados para dar forma. En esta parte, hacer doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda, sujetar con las pinzas y sellar con fuego. Se hacen estos pétalos. Toma la bola con la brocheta y pegar los 6 pétalos de esta manera. Toma un pétalo, aplica silicona en su parte opaca y pegar en la base del conito. Colocar 7 pétalos un poco más abajo de la fila anterior. Una recomendación: la cantidad de pétalos depende de ti, porque pueden quedarte los pétalos más pegados o más separados cada vez que lo pongas. Continuar colocando 5 pétalos blancos. Y cambiar a 5 pétalos palo rosa. Observa que el primer pétalo que se puso tiene que ir encima del último pétalo.
En esta fila, colocar 10 pétalos. Aquí, colocar 7 pétalos palo rosa. Y continuar con 3 pétalos fucsia. Colocar 7 pétalos fucsia en esta fila. Colocar 8 pétalos fucsia en esta fila. Colocar 6 pétalos fucsia en esta fila. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, dobla en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en el borde. Sellar con el fuego del encendedor. En total son 6 sépalos. Aplicar silicona en la parte satinada. Pegar debajo de la flor. Lo mismo hacer con los demás sépalos. Y finalmente agregar la cinta floral en la brocheta. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!